lampe s'allume. La vie ancienne est ranimée dans le foyer silencieux. La maison a repris son sourire gracieux. La lampe est allumée. Un demi-silence s'étend dans chaque lieu, sur chaque chose. La porte des tables, mal close, va, vient, sous la brise battant. Et l'ombre se fait plus épaisse. Le soir est devenu la nuit. Un voile de peur et d'ennui sur le bois étrange s'abaisse. Je songe aux chasseurs indomptés, aux bûcherons porteurs de haches, qui ne reviendront plus par le chemin des vaches. Je songe à ceux qui se sont écartés, et dont la voix qui s'élance, comme un cri de bête aux abois, troublant la profondeur des bois, monte et s'éteint dans le silence. Sous la lampe aux douces clartés, je lis et, dans l'azur, mon esprit vagabonde. Le ciel est noir et la nuit est profonde. Je songe à ceux qui se sont écartés. Seigneur, la vie est une plaine où, brûlé du désir d'un foyer inconnu, le peuple des humains, comme un troupeau perdu, s'en va vers une aube lointaine. Jour terrible et tourmenté, toujours avec nous la sombre douleur galope. L'ombre nous envahit, la nuit nous enveloppe, et nous nous sommes écartés. Seigneur, que le reflet de ta lampe illumine notre marche à travers les ombres d'ici-bas, afin que, là des vains et funestes combats, nous voyions poindre, en haut de la sombre colline, nous voyions poindre un jour ta demeure divine. Quand les lampes sont allumées, quand les lampes sont allumées, que les fumées montent dans le soir, on se sent l'âme heureuse et pieuse. Le soir, ceux qui s'aiment davantage. La grâce du visage cher devient plus grande encore. Et sur les fronts, on voit l'aurore ou l'éclair. Mais aussi les deuils se rallument, et les cendres éteintes fument au noir foyer du cœur. La lèvre encore inassouvie, sang du calice de la vie, monter l'âcre et vieille liqueur. Et ceux pour qui la vie est lourde, ceux hélas, dont la main gourde et le pied saignant de ses pas, Seigneur, tous ceux dont l'âme pleure, ceux-là rêvent à ta demeure, où la lampe ne s'éteint pas. Ceux dont les yeux sont pleins de larmes, et le cœur lourd d'alarme, ceux-là rêvent au jour puissant, où, sous la lampe lumineuse, dans ta demeure bienheureuse, ils s'assoiront près des absents. Quand les lampes sont allumées, que les fumées montent dans le noir, Seigneur, mon âme douloureuse rêve à ta maison bienheureuse. Le soir,
La nuit s'en vient. La nuit s'en vient. Le jour est clos. Un parfum monte des prairies et les moutons, portant du soleil sur leur dos, s'en vont l'un après l'autre vers les bergeries. Tout doucement, sans bruit, comme un œil fermé que l'amour éveille, la lampe allume dans la nuit son feu qui veille. La lampe, sœur des gais moments, sœur fidèle aux jours de détresse, comme une main qui sait adoucir les tourments, nous pose sur le front sa caresse. Le cœur brisé s'adoucit et se grise, douce lampe sous ton baiser qui s'éternise. Les rayons filtrent au dehors, et leur fête éblouit le vieux saule et sa feuille. Est-ce le souvenir des morts? La maison, elle, se recueille, tandis que le reflet doré sur nos visages se promène, le foyer demeure éploré, ainsi qu'une pauvre âme humaine. Dans les soirs clairs et parfumés, qu'est-ce que la maison écoute? Est-ce le pas des bien-aimés qui s'en vont sur la grande route? Près de ma lampe, sous la lumière de ma lampe, tu venais t'asseoir autrefois, et nous tenions entre nos doigts le livre où l'âme se retrempe. Mais souvent les feuillets jaunis nous laissaient froid, car en nous-mêmes l'amour chantait d'autres poèmes aux rythmes infinis. Tu me répétais de ces choses qui mettent dans l'âme un printemps et dont on se souvient longtemps au jour de tristesse morose. Parfois le vent se lamentait au dehors, et même la rage sur notre vieux toit faisait rage, mais dans nos cœurs l'espoir chantait. Et tu disais, comme il est doux quand le jour rampe sous les feux que la bonne nuit vient rallumer. Oh, comme il est doux de s'aimer sous la lumière de ta lampe. L'heure des lampes. La nuit s'étend. Voici que les choses s'embrument et les maisons, une à une, s'allument d'un feu réjouissant. Heure des rayons sur les tempes, de paix au cœur, de gaieté dans l'esprit, et où l'espoir au fond de l'âme mûrit. Heure des lampes, heure des fronts unis, heure du livre, du silence qui fait revivre, du rassemblement dans les nids. La soupe cuit, le toit fume, la maison fidèle t'attend. Homme, reprends d'un cœur content, reprends ton chemin de coutume. La main vaillante a rallumé, la lampe à l'ardente caresse. Vois ce nuage de tendresse qui monte du toit bien-aimé. Lampe que l'épouse rallume sous le toit pieux et discret, qui dira le charme que met ta lueur dans le soir qui fume. Mais hélas, il est des maisons où la lampe n'attend personne, où son clair rayon qui frissonne est noir comme la nuit sur le mur des prisons. Il est des maisons où la lampe au feu réjouissant, ne voit pas paraître l'absent et ne luira plus sur sa tempe.
cher visage jamais revu. Seigneur, ayez pitié de la femme qui pleure. Dans le deuil d'allumer, le soir, la même heure, la lampe en la demeure, où le bien-aimé ne vient plus. Le retour. Quand l'aïeul revenait de ses courses marines, laissant les grands flots bleus, son rêve suivait un vol capricieux, où ses habits prenaient d'âcres odeurs salines. Quand il rentrait, le front vermeil, rêveur ainsi qu'un héros solitaire, compatissant, autoritaire, et le teint brûlé de soleil. Quand il rentrait heureux, la tête couverte d'un vieux chapeau lourd et terni, marchant comme un homme ivre et traînant avec lui des débris d'algues vertes. Pour fêter son retour du rivage lointain, l'épouse qui menait tout avec prévoyance faisait dresser la table et les plats de faïence, luisaient auprès des soupières d'étain. Allez chercher du vin, du plus ancien, pour boire, disait-elle à la fille à gage, et, de plus, apporter un pain frais, un des plus résolus, et le vaisseau de lait qui crème dans l'armoire. Le parfum des cuisines inondait le logis, et la table honnête, prenait un joyeux air de fête avec sa nappe du pays. Et, quand l'aïeul, fidèle aux coutumes chrétiennes, s'approchait en disant le bénédicité, un joyau montait de cette antiquité, et les cristaux brillaient sous les lampes anciennes.